Kedamtang 24 Aru achiklo Sinot Tisso amethang angjir apok-et karlitang Hana Tissopi aphan nopak pen apran armudet. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Moja Tisso arong rong asar Sinot Tisso amethang angjir apok-et karlitang Hana Tissopi aphan nopak pen apran armudet. Jongpon me, karlitang Hana Tissopi ke mondir si kardom abangpi. Mondir penang an arji dinglo lapen penang an arat atum ke labangso mondir along penang an chardom abang do pen se sitame chelang abang do. Sita Moja Tisso arong asar Sinot Tisso abang thek kere si charli rong. Lapen monit aphan kepathi asai si klempon nephan si rong asor lapen tebok terai atum ke nangsi thek kere charli thurong si monit pathi aretlo pusi akoi nangkipi lapen lapu longle sitame chiripho alongle adang sitame karlitang Hana Tissopi cheraidet pen anchot ta kali si rit sok chotiki adang anke lake nelongle puta ningje ponver titi pusi Sinot Tisso pen thanpon. Sitame karlitang Hana Tissopi ke achor le kedo ta kali. Piso some ta dode lang kopi koson pen lone theman adapprang karlitang Hana Tissopi abangpi pu aphan Sinot Tisso ahem an dam amat lam chedanchot chedanchot amat Sinot Tisso ke-enver anopak chihumjok amat menmen apran armudetlo. Rong asor arisomar atum aphan si chehang dam pen pip damchok si do-i joilo. Bangso aphi theklok si Sinot Tisso amu Kensing Tisso pen angjirpi asopo Velsi Teron pen ridamlo lapen Sinot Tisso ahem an dam si Kensing Tisso abang a-ik aphan arjulo. Imu Hana ke avelo, ne pathi-etlo, ri nangnelo pusi Sinot Tisso pen chethandetlo amat Kensing Tisso pen a-osa Welsing Teron atum tongsekot pen Deithor Police Station along an lamhoi pisi Deithor Police atum Sinot Tisso aphan nep ingnang damlo. Birta ketok bom ahut ke pherangke atum pen kelongdun ateng ke non amat ke Deithor Police Station alongsi bipon ko. To tangte pherangke athengno kaningje alamle arjupon thu sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Focus 24x7. To, pini alam, aghotona alam abang ke lason helo, ahok lo. Tima nelitum, neli pinu lo. Neli pirthe ok ke neli pei akorte akebisi lo. Lapen jitu pini aghotona, je mane kedamtang Gusti adap aphrang, neli ong lo Singot Tisso, lapen non aphrang kedamji abangke Hana Tissopi pulo. Halatum banghini angbong, kopi koson pen lone, hem along amat, thikup along amat si, laso aghotona cheplang klemlo, athema halatum, adang methang angjir apok aphan sitame nopak otsi, kopi la-an aning keso lone, ba kopi, kopine akematha lone, mate kopi kelang selet lone, mate kopi alam pen nang chepho lone sitame alangliphan nopak pen thupet si. Thupet. Alangliphan apran armudetlo. Labangso alam aputhak ke nelitum sitame ning duk-olo, athema neli ta neli pinu apok, lapen alanglitum sitame langdamlote jirkle apok, alangtum non kedolang ke jirkle bang thomelo. Aklengsi ke non jitu murder keklem abang lo, Singot Tisso pen lo, lapen non alangli korte inut dolang, neli ong lo lata, Kensing Tisso. Ante la kopi apot pulo nanglitum thangta chinidunde ma, aphrang pen la arni ding-o pen kachebohong kachingchek lapuson thek longlong ma nanglitum? Arni ding-o pen alam abangke nelitum detail alam abangke la-an chinide, nelitum rong isivet pusitame, isi lason abang chethan pipri pipra do, je longle alam aputhak. Lapu ya lo hejo. Amatsi neli matha ateng abangke longle alam pulote alangli abangke jini ba so-arlo sochot, alangli ke achor ta ave, lapen, family puta avedetlo. Apotsi alangli longle le tiki ba ajat le e som pusitame longle le cheraidun pusitame alangli la achethe do chikchotpo. Mo alangli jongsi achethe avelote alangli bangso longle ke mahi longlang ma, jiba alanglitum si chelongthotpo. Alangli hoitu alangli, potai pusitame alangli chukurin bom ta chok. Aphi alangtum si chelongji. Lapu-an tangte, alangsi chinghon thekser asonte alangli pachoklem, pachoklem nang sita, tangte khayona te alangsi pipi nangpo. Sitame ante lake pathivek ke komantu arni lo? Pathivek alam abangke Busti adap aphrang tangho, neli karjulong ateng ke, to adap nelitum humri damlo. Amatsi mo Nanglitum video ta theklong tahai. Video ta do, nelitum karjudam ahut, alangli methang si nangchethandun deklo. Bosti adap aphrang, alangli sok anong edangji pitang ho. Amat alangli ako se karkli do dak si kachelang amonit ta do, Phangcho sangho West pen. Alangli sitame dak si chelanglo, si alangli hem pen si kechak apot si karkli aphan bukak panangdunji aphan si, 1450. Pharo krephli ra phokep tangka bukak lapen jangthu milur kekai aphan laheihui, panamdunji aphan si kephadunji aphan si vanglo. Tame lapuson un ahut si alangli hadak pen kevang ahut abangke hoitu banghini akorte mane, atum along si kevangji aphan si, mane hormu kephadunji aphan si alangli vang. Tame alangli lason helo je, Borsing lapen kalite Ren along. Hadak pen vanglo amatsi Ren along si arjulonglo abang chikle muso lo, Ren abangke, Rensing Tisso ke. Alangli along si damlo, amatsi alangliphan chetong pusi pu, alangli kepudun, mane to dap chethan alam ke lahenlo. Alangli okreng nodet pusi pu, amatsi bosti arni, alangli ne buyar dun apor avelo. Ko neli okreng nodet apot, anu kaprek le aphan le, phadun rong ni pusi pu. Laso un ahut amat, alangli achikle pulo, gaonbura lo. Singot Tisso abang, alangli chethek longlok, amatsi, longle alam chihili pisai pisai pen an ajir ding do pusi pu. Amat laso ahut amatsi alangliphan abangke nokpak pen achethok that si thusi alangliphan apran anmudetlo. Te koson niyom si ante adim aklong nanglitum chini? Adim aklong alam nelitum kechinidam abangke, nelitum kechinipet vile to dap ta kedam kali. Tame nini aphrang pensi abang theklongledetlo, rong asor, ke hadak si kechelang atum ta do, manghu phrong lo he. Ke boyar hormu kephadun pule abang ta nanglele, hormu ta nanglele, ako kam klem ta ingtonkoklo. Ingtonkok. Amatsi arni kangsam bosti ningve ajon lo, amatsi, hadak rong asor si kebisar lo he. Amatsi hadak mondir kedo, MP alangli abang theklongledet puti. Amatsi neli along, dawam along vanglo. Amatsi ako alangli sitame, o, lapu te kopulo, seta chingvai det tiklo pu amatsi, nelitum korte bang ithong aphan nanghanglo. Mane nelitum damlo, kopi atha alam ong, alam lo, alam ke lapulo ti asa. Mane nangli ni, nangli pinu aphan theklongledetlo. Pusi kopusi kirim puma. Anke ajo pusi nelitum ta dak ajo an chu-er apor mane 8 baji ba 8:30 alom lamlo bon. Mane nelitum damlo amatsi. Aye ta pina adap le arjudam mang, gaonbura ta gaonbura lo, alangli along le arjudam mang, alangsi kevang pu apot, aje hita nangthan umpo, pu alam he jo. Amatsi nelitum damlo, to dap hadak si arjudamlo. Hadak amethang amatsi nangchethandun pemelo. Alangli korte abang si arjulo. Imu natong damjui ne te ko-i. Theklongledetlo. Arnisi dak si alom si vang, alom ta vang pu bon. Si konane kedamji, ko natong damjui ne, konat pusi, birta chala ta endun puma. Pu alam si alangtum bong charjulo he. Amatsi nangthakdunlo, imu aphan ke ri nangnelo. Ri mo avelo. Avelo, ne phalang elo. Ne nokpak pen thupet. Pathilotlo. Pori dam nangnelo. Pu alam lo he. Amatsi nelitum karjulong pen amatsi nelitum ta suri detlo. Amatsi alangtum, oh, lapulote ahok alam lo ma, mate neli ta arju pasar tok lang. Ong, laso alam ke, hini rong rojui alam kali. Apot nangli, neli nang-arjulang, athema nangli ahok pensi keningjelo ma, mate kepacholai chot ma, ba nelitum aphan kether chot ma. Lapu abang heno apot, ahok alam abang le than neli ke, nangli lapuson chomathai pu abang ke, neli ke, mane lason nangliphan mathathe, mane lapuson aning do-i pu neli mathathe, mane ne kroi ne pial he. Ahok lo. Jongsi nangtum bisas si pute tipit le langdamde non. Kule he. Tipit langdamde non. Anke hala dak nangtum thekdam longpo. Neli bihek oso pata ne kethan akam neli pachorai re. Non ta Purthimi Odong. Ako alangli rideng nopak ta do. La Biswakarma Odong si neli keningjelo. Neli pachorai re. Ahok alam si nangthandunlo. Jongsi nangtum bisas si pute tipit langdamde non. Amatsi neli ako puthulang. Neli bisas un-edetlo ong. Athema nangli nangjir apot. Ako nangli nurong sar. Ako nangtum chinghon thektik. Mane lapuson neli ong ke. Ba nangliphan ke lapuson amonitji pu neli mathathe. Amat pulang amatsi alangli pulo ahok lo bisas lo nangke. Apot athiri le lang nama pu amatsi nelitum dam amatsi dak thangta ethe ta nelitum pu kangke. Ethe ta ningje kangke. Alam longlo longlo lam ta choklo ta choklo ahok lo te ahok lo. Pu alam nelitum thang ningje kangke. Patame alang ason nangpulang je nelitum aphan. Lake nelitum hem isi meter. Nelitum hem singbong alam apot, nangtum don rap atum, kadokave tame, lamthe isi mane lampi nangchibinuri. Pu alam nelitum aphan nangpulang. Lapen amatsi, oh, Lake mo langbom nang amatsi netum ta dak pen damjuilo, thiri damphilo, thiri pen vangdet, thiri ta neli video kuri damlang. Mo thiri a video ta kuri damdet pen ako mondir nangvurlang. Mondir nangvurdet pensi ako netum vangthu. Amatsi ako la chingvailo, amatsi non netum dak raikom saikhi asai hem along netum lamhoi nangkipi aphansi netum si vanglo, daksi ako. Mentulo lamhoi nangpi ke? Todap. Todap. Todap si vang. Todap 11 baji aphrang alom lam ba 11 baji alom lamlo bon netum lamhoi nangkipi. Agangbura lo dei la? Agangbura lo, alangli agangbura apok aga lo, lapen atum korte bangthom apot, bangphli, bang ke avelon te nangke atum banghini vet lo. Banghini vet tame non ke alangli agangbura apok abangsi, alangli apok aphan apran ridetlo. Lahenlo, alam abangke jongsi mo chethan nangdo lang, seta mo chethan ponbom na. Neli ahin pen.